ein hysbytau, ein hymgylchedd, ein cymunedau gwledig. Dyma ddim ond rhai o'r meysydd y mae Cynulliad Cenedlaethol Cymru wedi llwyddo i wneud cyfreithiau newydd ynddynt ers 2007. Cyfreithiau a wnaed yn uniongyrchol gan Weinidogion Cymru am y tro cyntaf ers y ddegfed ganrif. Mae gan y Cynulliad drym y maes ysgolion hefyd, ac o ganlyniad i gyfraith a gyflwynwyd ym mis Mai 2009, mae gan bobl ifanc o 4 ar 10 i 4 ar 15 mlwydd oed fwy o lais o ran eu haddysg a mwy o ddewis ar gael iddynt y tu hwnt i'r pynciau academaidd arferol. Yma yng ngholeg Glannau Dyfrdwy, caiff pobl ifanc astudio ystod eang o bynciau yn cynnwys ffotograffiaeth, gwasanaethau cyhoeddus, therapi harddwch a pheirianneg. Hefyd, daw disgyblion o ysgolion cyfagos i'r coleg i ddefnyddio'r cyfleusterau amrywiol sydd ar gael yma. Yes, I've been interested in engineering and its sectors for a while now and hope to be getting qualifications to go and work in the RAF. We could gain an extra diploma equivalent to like 5 GCSEs, is it? Yeah, it was 5 and GCSEs. That would help us later on. And if it's a pass or fail marker, so if we fail it, we've still got the skills that we need and we've still learnt it, so it'll be easier for us if we try again. Cyn amser yr llwybrau dysgu, mi oedd yr ysgolion a sy'n dod at ni cyn hynny ar linciau diwydiannol, ond reit basic oedden nhw. Efo hwn rwan, a fysi dyn ni mwy technegol, mae'r ysgolion i gyd rwan yn dod o'r 12 ysgol yn y sir. Mae pob un o'r ysgolion yn dod at ni o ran rhyw fath o dysgu. Bydd hwn yn peirianneg, adeiladu, dysgu mewn lle celf, media, busnes. Felly mae'r ysgolion i gyd yn cael plant i ddod yma i asesu rhyw fath o dysgu trwy galwedigaethol. Mae'r mesur dysgu a sgiliau yn un o 10 mesur a basiwyd gan y Cynulliad ers 2007. Roedd y cyntaf yn 2008 yn symleiddio'r weithrefn gwyno yn erbyn y gwasanaeth iechyd yng Nghymru ac yn darparu gwell cynrychiolaeth gyfreithiol i gleifion sy'n teimlo ei bod wedi cael cam. Mesurau eraill sydd wedi pasio yw'r mesur plant a theuluodd ac yn lluniwyd i roi terfyn ar glodi plant yng Nghymru a'r mesur Comisiynydd Safonau sy'n rhoi mwy o ddylanwad i'r rôl annibynnol pan fo cwyn yn erbyn aelod Cynulliad unigol. Mae'r mesur bwyta'n iach mewn ysgolion yn un arall sy'n ddigon syml ei nod, ond mae'n rhoi cyfrifoldeb cyfreithiol ar ysgolion ac awdurdodau addysg lleol i ddarparu bwydydd iach i blant. Dyma ysgol gyfun Dyffryn Teifi yng Ngheredigion. Yma, bydd staff yn ceisio sicrhau cymaint ag sy'n bosibl o amrywiaeth yn y bwydlenni dyddiol drwy gynnig salad, seigiau pasta a phrydau braster isel eraill. Dim ond unwaith yr wythnos y chyniadau'r gweinist flodion ar y fwydlen, ac mae'r plant yn ddigon bodlon a hynny mewn ymddangos. Ges i baguette gyda twrci, grefi a stwffin heddi. Mae un o'r hoff pethau fi yn wythnos, ond hoff peth fi yw pistachio a garlic bread. Ydw, mae lot o amrywiaeth i gael a mae gwaniaeth dyddiau yn cael gwaniaeth pethau, so mae llawer o bethau i gael. Wel, na, dim rili, achos mae digon o ddewis i gael yma a mae lot o pethau gwahanol i drial, so sa'n meddwl bydd eisiau mwy. Mae'r pwerau sydd ar gael i'r Cynulliad Cenedlaethol yn golygu bod penderfyniadau a chyfreithiau sy'n effeithio ar Gymru yn cael ei gwneud yng Nghymru, ac maent wedi llunio'n benodol i weddi i'r wlad unigryw yr ydym yn byw. Ers i ni gael y pwerau hyn, ydym ni wedi cynnyddu'r dewisiadau addysgol i'n pobl ifanc, ac erbyn hyn mae'r gyfraith yn ei gwneud yn ofynnol i ddisgyblion gael y cyfle i fwyta prydau ysgol iach. Dim ond 2 o'r 10 mesur sydd wedi cael eu creu yn y Cynulliad ers 2007 yw'r rhain. Felly gall pobl Cymru weld bod y Cynulliad Cenedlaethol erbyn hyn yn gwneud gwahaniaeth gwirioneddol i fywydau cymunedau ledled Cymru. I gael rhagor o wybodaeth am y cyfreithiau a baswyd gan Gynulliad Cenedlaethol Cymru neu ganfod sut ei gwneud, ewch i'n gwefan www.cynulliadcymru.org.